Sefydlwyd Technoleg Iechyd Cymru yn 2017. Mae'r sefydliad yn defnyddio tystiolaeth i asesu technolegau iechyd sydd ddim yn feddygyniaethau ac yn llunio canllawiau cenedlaethol ar ei defnydd yng Nghymru. I ddathlu ein pen-blwydd yn 5 oed, rydym yn edrych yn ôl ar rai o'n llwyddiannau. Rhwng 2017 a 2022, fe wnaethom gyhoeddi mwy na 30 o ganllawiau cenedlaethol. Mae rhain yn cynnwys technolegau sy'n gysylltiedig â chyflyrau sy'n amrywio o ganser i dementia. Rydym yn amcangyfrif y gallai ein canllawiau effeithio ar 365,515 o bobl yng Nghymru bob blwyddyn. Enghraifft, yn 2020 fe wnaethom argymell defnyddio'r ddyfais monitro glwcos fflach Freestyle Libre. Mae'r ddyfais hon sy'n newid bywydau yn caniatáu i bobl sydd â diabetes i wirio lefelau ei glwcos drwy sganio synhwyrydd ar ei braich. Ac yn 2022 fe wnaethom argymell mabwysiadu systemau rheoli gwaed electronig, codau bar ar strapiau garddwrn i atal gwallau trallwyso gwaed angheuol. Rydym yn parhau i esblygu i ateb anghenion newidiol y sectorau iechyd a gofal. Yn ystod Covid-19, daethom yn un o bartneriaid cydweithredu Canolfan Dystiolaeth Covid-19 Cymru. Yn 2021, fe wnaethom gyhoeddi ein darn cyntaf o ganllaw gofal cymdeithasol a rhedeg ein galwad agored cyntaf ar bynciau gofal cymdeithasol. Rydym yn bwriadu ysgrifennu mwy o ganllawiau, ac fe allwch chi ein helpu i gyflawni hynny. I awgrymu pwnc i'w asesu, ewch i www.healthtechnology.wales.